Teungku Imum, Ketua Pemuda, tokoh masyarakat, memenuhi undangan karena suasana. Yang pertama, suasana ujeuen. Yang kedua, kondisi lôn pih hana sehat. Dua boh hal. Apabila peue nyang lôn tuan sampaikan hana terarah, mubalong jawoe-jawoe, nyoe lôn lakée meu'ah. Hadirin yang dirahmati Allah, sigohlom lôn ceuramah, lôn peuturi droe lôn ilée ngon ureuëng jinoe. Lôn tuan adalah asli putra Simu. Hah? Asli lôn ureuëng Simu. Asoe lhok, bahasa geutanyoe Aceh Rayeuk. Eh? Gampông lôn di Seulimum. Gampông Seulimum. Saboh gampông almarhum Abu Walid. Nyan keuh inan gampông. Dan sinoe i lewat Keunalo nyoe pih na keuluwarga, na syedara. Di Liep. Aneuk teungku pih lé na geujak, na bacut lôn. Di Nyan adalah pulang kampung. Woe kampung. Cuma lôn lakée meu'ah, bahasa lôn tuan hana lagée bahasa Seulimum. Eh? Nyoe lôn peugah ureuëng Seulimum, peujeuet bahasa hana meuseulimum sagai. Eh? Hai, bahasa Seulimum kan beda jih. Meunyoe tampa sinoe, tampai kok. Tampa ureuëng, meunyoe bahasa Seulimum kan tampai ureuëng. Tampai ureuëng. Nyan pih sama dengan tampai jak beukah. Ijak beukah, bajée beukah dan tampai. Karena mi lôn ureuëng Samalanga, lahir dan dibesarkan separuh masa-masa muda lôn di Samalanga. Kemudian sekitar tahun 90, konflik Aceh, watée nyan lôn na di Ulèe Titi. Buet Ulèe Titi sampai sikureueng, sampai cabot dong. Sampai lheueh nyan peugét Rabithah Taliban Aceh. Nyan dideungoe-deungoe Taliban uroe jih, jadi deklarator jih lôn. Ketua pertama Taliban Aceh Yemen, nyang acara meusaho ureuëng nyang 2 juta meusaho ureuëng bak Meuseujid Raya, na roh Rabithah Taliban, na roh lôn, na roh Muhammad Nazar. Ya, nyoe sekilas perkenalan. Jadi adik-adik, jadi lôn kon ureuëng asing di Seulimum, cuman asing karena jareueng lôn woe. Meunyoe na lôn woe, paling Gampông Seulimum, Umangeue, Umangeue, Ulang Kabeue, u bak Wi Lam Pisang sigoe dua-dua nyan. Ya. Hadirin yang dirahmati Allah. Malam nyoe, kita tapeugah maulid. Lôn rasa hana lé khilaf teuntang jih. Mah lam buku, peue kheueh umat Rasulullah nyang na di Keunalo nyoe, na nyang hana setuju ngon peugét mulod, nyan hana muphom lôn. Nyang lôn harapkan, ka hana takhanduri lé geutanyoe, bék hana setuju keu gob khanduri. Kata nyang bahaya that nyan. Eh? Sapeue hana setuju lé nyan, nanti pajoh, pajoh usin tu. Eh? Hai, meunyoe lam kawan ramé, han pajoh, tapi na ureuëng jak jok u rumoh, habéh, 14 peungat nyan habéh. Ka? Jadi, bagi saudara-saudara lôn tuan nyang hana setuju ngon lôn, neugiem mantong. Neugiem laju, bèk that neupeugah haba. Nyoe tiga that neupeugah haba, lurôh igoe, igoe lurôh igoe ngon ikam siang manoe. Nyan mulut droe ka ngon pèt-pèt turôn khan di mulut. Sehingga hana lôn-lôn nari, ho nyang geuduek nyan bagian caci ureuëng khanuri mulod tu. Bid'ah nyoe bid'ah jih, hana usaha laén. Nyang pat tampa beuteulah igoe, nyan keuneuk bid'ah beugadôh dai. Anjing lé kheun bid'ah, bid'ah payah kheun. Jadi, peugah laju nunggu. Peugah nunggu. Na neupeugah lé Rasulullah maulid? Na. Na neupeugah. Na neupeugah lé Rasulullah. Meunyoe hana neupeugah lé Rasulullah, lé ulama hana neupeugah. Cuman cara peugah mulai maulid beda. Rasulullah tiep uroe Senin neupuasa, tinggai geutanyong lé sahabat pakon neupuasa, neupeugah uroe lahé lôn uroe nyan, beugeumbira. Maka lagée ayat Quran nyang neukheun lé keuchik bunoe. Keuchik inoe teungku. Beres. Hah? Nyoe keuchik nyang terakhir bunoe. Hah? "Qul bi fadlillahi, ya, wa bi rahmatihi, fa bidzalika falyafrahu." Nyan dari mulut. "Qul bi fadlillahi," katakan olehmu, hai Muhammad, "bi fadlillahi wa bi rahmatihi," dengan karunia Allah, "wa bi rahmatihi," dengan rahmat Allah. "Fabidzalika," maka dengan karunia yang Allah berikan kepada geutanyoe, dengan rahmat Allah berikan kepada geutanyoe, "falyafrahu," bergembira geutanyoe. Rahmat nyang paleng rayeuk lahé Rasulullah. Pakon lahé Rasulullah jeuet rahmat? Hadis kudusi. "Laulaka, laulaka lama khalaqtul ardh." Seandainya bukan karena engkau, wahai Muhammad, sungguh aku tidak akan menciptakan langit dan bumi beserta isi keduanya. Meusapeue hana, gampông-gampông keunaloe hana. Bèk bid'ah nyoe bid'ah jéh, bid'ah nyoe bid'ah jéh, teungku. Ka jeuet diem keudeh nyang peugah-peugah bid'ah. Jak beuet ilèe. Jak beuet ilèe. Hanjeuet beurangkaho mi dan ayah tacok huköm bak Al-Quran ngon hadis. Nyang seumangat that ureueng keumbali keupada Al-Quran dan hadis, ngon peue neuwoe? Ngon rhueng. Peugah laju ngon peue neuwoe? Ajak gob-gob lom, pakat ureueng laén lom, kita keumbali keupada Al-Quran hadis. Nyan santeut ureueng pakat ngon ureueng keunong pakat. Busoe seulôi guda nyang pakat klo, nyang deungoe pakat buta. Busoe seulôi guda, dua sama. Bèk beurangkaho nunggu. Bèk beurangkaho. Nunggu tu. Tapi betul. Nah. Kan hanjeuet cok huköm bak Al-Quran hadis, cit sinan dasar huköm. Tapi meunyoe reutak-reutak geutanyoe nyoe, tacok huköm bak Al-Quran hadis, ngeuleubuet mumang geutanyoe. Saban lagèe tabi ubat kuat keu aneuk miet. Viagra tabi keu aneuk miet ubat 3 thôn. Maté! Jantong meuduek-duek ka tewas jih. Hanjeuet beurangkaho tu. Hanjeuet beurangkaho. Jadi, mengekspresikan kegembiraan nyoe, nyoe macam-macam cara. Hah? Mengekspresikan kegembiraan geutanyoe bermacam-macam. Tameuseulaweuet. Na meudike meunoe. Nah, peugöt aneka lomba keu aneuk miet. Bunoe lôn hafai ayat pendek, hafai sifeuet 20 hana. Nah, ukeue nyan peugöt. Nazam Abu Tanoh Abee teuntang sifeuet 20, hidupkan kembali dulu. Bèk na ureueng nanggroe Seulimeum nyoe tamong tauhid Wahabi, lé. Bèk macam-macam. Tauhid nyang neukeubah lé Abu Syik Tanoh Abee, nazam-nazam cok peusaho lom ureueng Seulimeum. Hafai nyan. Hafai. Abu Syik Tanoh Abee kon ureueng meunan-meunan nunggu. Kon lagèe Abu Syik lagèe nyoe. Hana jeulaih itu. Krak orang. Peunasihat perang. Peunasihat perang nyan. Teungku Chik di Taro panglima prang, Abu Syik Tanoh Abee peunasihat prang. Cukôp malèe geutanyoe Seulimeum apabila karya ulama besar Aceh belajar di Mekah. Nyoe hana tem cok. Tacém cok ata-ata keuleudée bulu jak keunoe, ha? Tacok ata jih nyoe. Bèklah ureueng Seulimeum malèe that lôn, lôn Seulimeum cit, bèk jeuet keu Seulimeum geuroh, keubah tadroe cok tabok. Hana meunan-meunan geutanyoe Seulimeum nunggu. Seulimeum ngon Samalanga meuhubungan jih. Jadi ureueng-ureueng meurukon bak kamoe Samalanga, jadi meurukon, inoe hana teupeu kheun. Beureukat teungku di Tanoh Abee, beureukat gurèe Samalanga, keumbali Samalanga cit. Jadi, ho panitia, ukeue nyan peurunoe. Nazam Abu Syik Tanoh Abee yue hafai bak aneuk miet. Nyoe na trok guru SD malam nyoe, nyan yue hafai bak aneuk miet. Putra kan? Oh, dah, bos. Putra, kai panti. Ai, po abee lali. Putra, man. Kan bèk cari-cari masalah. Itu masalah. Kita ureueng Seulimeum kan na peuluang. Jameun kan ite ureueng Seulimeum ureueng teumeuntak, eh? Teumeuntak. Ite barô tasé, meunyoe tatak han lu. Kalau meunyoe tasé, han lu, meunyoe tatak, taplè ié minyeuk bensin, tatok laju. Pane na tanggong-tanggong. Meunyoe ka tamanoe beurubah, meunyoe tacén bu, meunyoe tagrob beuleupah, meunyoe tacén bu patah. Banyak masalah. Hana siteungoh tiang ini. Hah? Di Aceh nyoe nyang na peugah, meunyoe singét bèk, hah? Hah? Meunyoe meutunggeng babeh nyang keu geutanyoe. Nyang khusus Aceh Rayeuk, geutanyoe Aceh Rayeuk lagèe nyan. Mereng bèk, meunyoe meutunggeng babeh geutanyoe. Nyang geutanyoe. Geutanyoe Aceh Rayeuk. Hah? Geutanyoe rayeuk that nyang timang geutanyoe Aceh Rayeuk. Aceh Rayeuk, rayeuk that timang. Nyan jimeunang-meunang. Jadi ka keumbali hadirin rahmati Allah, ukeue berarti nyang keu maulid. Cok. Seutôt keumbali. Hah? Lakèe bak keuluwarga Abu Tanoh Abee. Meunyoe na nazam-nazam nyan takeumbangkan keumbali. Inong cit na lôn yue mita ureueng inong. Ureueng inong tuha nyang peunah sajan Abu Tanoh Abee. Sajan almarhum Abu Dahlan. Lôn yue éh balong jideh, lôn yue kheun-kheun nazam nyan keudroe lôn ngon nyan. Hai lôn mita-mita hana, lôn woe mangeung, lôn tanyong bak Macut. Macut, keuci kalon na ureueng tuha nyang peunah sajan Abu Dahlan nyan. Peureulèe keuneuk deungoe nazam nyan. Nyan tabudayakan keumbali. Eh? Nyan tabudayakan keumbali. Jadi, keuhebatan Abu Syik Tanoh Abee, karya Abu Syik Tanoh Abee bak pasukan Eh? Neubuka hijab lé Allah deuh kalon. Nyang lé geutanyoe han deuh takalon. Ka. Jadi, kembali mengekspresikan kegembiraan bermacam-macam, silakan. Yang penting bèk bertentangan dengan syariat. Maka meunyoe na ureueng peugah mulod sinoe, jak ba gitar, jak ba band, ipeugah dangdut. Nyan nyoe toe lam krueng, lam krueng jeuet. Neucok ureueng-ureueng gitar-gitar keunan lam krueng jeuet. Nyang iduek, nyang iduek u dulông. Nyan jeuet. Meudike beulagée geuyue, beurôh-rôh takheun. Meuratéb beurôh-rôh takheun, meuseulaweuet beurôh-rôh takheun, hana masalah. Ureuëng jahiliyah sigohlom bangkét Rasulullah adalah beranggapan dan berkeyakinan apabila lahé aneuëk inong, nyoe akan membuat menjadikan pusaka papa, gasien, sial. Beungéh ureuëng, hana seunang ureuëng apabila lahé kon aneuëk agam. Sehingga Al-Qur'an menggambarkan, Allah Subhanahu wa Taala neupeugah lam Al-Qur'an, "Wa idza busyira ahaduhum bil untsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Apabila dipeutrok beurita, dipeusampoe beurita bak sidroe-droe ureuëng agam, "Hai peue, nibak saat nyoe peue neuduek lom? Ka lahé aneuëk neuh, ka lahé cucoe neuh, ka lahé aneuëk keumuen neuh." Peue roh basa Aceh? Inong. Lé ureuëng agam watée nyan apabila geudeungoe aneuëk gobnyan lahé inong, cucoe gobnyan lahé inong, keumuen gobnyan lahé inong, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Muka itam meusudoh. Dub nan beungéh. Hôi bak aneuëk, icok aneuëk nyoe, iceukak ataupun itanom lam tanoh. Hana dong-dong. Imat aju bak teungku, eh? Ataupun nyoe ka lagée nyan tanom lam tanoh. Nyoe seujarah. Maka kaum mi dan kaum mi deh. Cuma, adik-adik nyang inong. Droeneuh harus betul-betul antusias untuk merayakan Maulid, baik dengan diadakan khanduri, it'amu ta'am, beri makanan ke fakir miskin, beri makanan ke tetangga, beri makanan ke para tamu. Hana masalah. Peugah undang ngon, undang aneuk yatim. Pakon teuma masalah? Geuyue, ya. Tapajoh bu beuna jamé. Tiep-tiep uroe nyoe meutameuseudekah makanan keu gob. Neubaca seujarah Nabi Allah Ibrahim, na gob tanyong bak geuh, "Ya Ibrahim, pakon Allah neujadi droe sibagai Khalilullah?" Rupanya lhèe boh seubab. Lhèe boh seubab sehingga Allah neujadikan Nabi Allah Ibrahim sebagai Khalil. Salah saboh, Nabi Allah Ibrahim mantong pernah neupajoh khanduri, neupajoh bu sidroe neuh, teutap neujak mita ureueng, geupeugah sehingga trok saboh mil geujak. Kai tamong watèe lhô. Hana jamé, neujak seutôt lé Nabi Allah Ibrahim sehingga 1 mil jauh, jak seutôt untuk pajoh bu. Ha? Beuna jamé. Teuma lé geutanyoe sigaga buleuen Mulod nyoe. Eh? Geutanyoe kaluwa peurgaulan. Tinggai Peukan, tinggai Banda Aceh. Tang-tang ngon keunoe. Teuma ék jeuet keu bid'ah tadi, eh? Eh? Geupajoh beuleukab peungat. Eh? Geupajoh kuah beulangöng. Neupeugah hana geupeugah lé Rasulullah, oh, hana beuleukab peungat Makkah. Kuah beulangöng hana jih sideh. Nyoe keuh ilôn hai lôn pike ulèe tu. Hai tem tajam-tajam ulèe. Hah? Nyoe basa Samalanga tumpôi, nyoe sinoe sang ong. Lagèe tasah ren nah tajam-tajam. Hana geupeugah lé Rasulullah. Kon mandum-mandum buet nyang gèt, nyang jroh neupeugah lé Rasulullah hana. Hana. Teutapi mandum buet nyang neupeugah lé Rasulullah pasti göt. Nyan ingat. Usia Rasulullah terbatas 63 tahun. Kebaikan nyoe cukup le. Ha? Amalus salihat nyoe le that-that hai tabileueng. Han sép umu Rasulullah. Ka deungoe ikah nyang kira-kira singki utak kan ka deungoe mulu. Hai, ka deungoe buet. Buet nyang neupeurintah lé Rasulullah, neupeurintah lé Allah, peubuet. Nyang neularang, bèk peubuet. Ka nyan inti jih. Ayo, Habib, ha? Peurintah Rasulullah, peurintah Allah, keureuja, laksanakan. Larangan Allah, larangan Rasulullah, tinggalkan. Keunan? Hana neuyue, hana neutham. Nyan kiban. Buet hana neuyue lé Rasulullah, hana neutham. Nyoe keuh sinoe urusan ulama mengijtihad. Buet nyan gèt, tidak bertentangan dengan kaidah-kaidah agama, lanjutkan. Buet nyan gèt, tapi bertentangan dengan akidah. Bertentangan dengan kaidah-kaidah agama. Stop. Nyoe teutamah lé geutanyoe kareuna sehat lôn nyoe. Seumayang lhô nyoe lapan rakaat. Hana. Pakon lapan rakaat droe seumayang lhô nyoe? Mangat that khanduri bak Maulid. Hanjeuet. Nyan jih. Bak masalah-masalah yang qat'iyah, ini tak bisa digugat, diganggu gugat. Di masalah-masalah khilafiyah, nyan laén. Bèk masalah-masalah khilaf itu ka tapeugah bid'ah. Ya, lagèe awak nyoe peugah bid'ah kunut suboh. Ya, bid'ah kunut suboh. Tapi alhamdulillah, karena pencerahan Ustaz Hadi Hidayah, kader Muhammadiyah. Rupanya Muhammadiyah nyoe teuh carông lagèe nyoe cit. Na jak beuet droe u Libya, jak beuet nyan. Kader Muhammadiyah nyan. Sunat kunut suboh bagi hana bid'ah. Rupanya bagi nyoe ka Muhammadiyah, ka Muhammad Basyar, ya lé. Hah? Ka Muhammad Basyar. Ya. Jadi masalah-masalah khilafiyah nyoe jangan vonis. Lagèe masalah piep rukok. Na nyang peugah haleue, na nyang peugah hareuem. Hah? Na nyang peugah mubah, na nyang peugah mukroh. Nyoe nyang balong kiban nyang paleng gèt. Berarti kiron kiban tu? Nyoe, nyoe batuk lôn kana ka habéh rukok droe lôn ka uroe nyoe. Ka batuk. Keu ureueng nyang hana piep, leubeh jai. Keu ureueng nyang piep, hana teuntèe leubeh brôk. Nyang meunan ureueng nyang piep leubeh brôk, oh hana meunan. Nyan beda teuma habéh. Ya, jadi, inti daripada perayaan Maulid nyoe, sehingga geuadakan Maulid bak geutanyoe adalah sebagai wujud geutanyoe bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala ateueh limpahan rahmat nyang paleng rayeuk neubri lé Allah kepada geutanyoe, yaitu rahmat lahé Rasulullah. Kayém, bah? Ho nyang tajak bid'ah. Lagèe nyoe na nyang ék moto peugah lahé Rasulullah hana peureulèe untuk geuraya-rayakan keudroe. Eh? Hana peubuet jih. Hana peubuet lé. Bid'ah. Bid'ah meunurot Imam Malik. Kiban ahli bid'ah. Ahli bid'ah meunurot Imam Malik, kon ureueng baca kunut suboh. Kon ureueng khanduri mulod. Kon ureueng khanduri nujoh. 10, 15, 40, 100 thon kon. Ahli bid'ah. Kon bid'ah jih, ahli bid'ah. Menurut Imam Malik, "Alladzi yatakallamuna fi asma'illahi wa sifatihi wa kalamihi wa ilmihi wa qudratihi wa la yaskutuna amma sakata anhu sahabatu wat tabi'una lahum bi ihsanin." Belum jeulaih pai tabaru. Eh? Belum jeulaih pai. Pengertian bid'ah menurut Imam Malik. Salafus saleh. Salafus saleh Imam Malik, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Yang dimaksudkan dengan ahli bid'ah ialah orang-orang yang berkata tentang nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah, dan kalam Allah, dan ilmu Allah, dan kekuasaan Allah. Dah. Wala yaskutu amma sakata anhu sahabah. Hana geuiem daripada peue nyang hana geubicarakan lé sahabat. Ipeugah bak galak, sahabat hana bicara ata nyan. Contoh, meukeue Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Hana geupeugah lé. Arsy istawa nyan teuseurah Allah kiban maksud, makna jih Allah Taala nyang leubeh muphom. Beudôh geutanyoe tapeugah nyang gampang. Peugah di geutanyoe iko ulama salafus saleh. Ulama tahu itu. Bèk peue-peue ron nunggu. Bèk peue-peue ron, bèk taki-taki ron. Salafus saleh 3 abad, 3 abad. 300 thon lheueh Rasulullah. Panutan awak nyoe abad ke-7, Ibnu Taimiyah. Abad ke-11, Muhammad bin Abdul Wahab. Pane ulama saleh? Pane salafus saleh? Ku saleh. Saleh bokrang. Apa cakap? Nyan. Jadi para imam mujtahid ada berbicara tentang bid'ah lebih ke masalah akidah. Eh? Mu'tazilah, Rafidah, Khawarij, leubeh keunan. Kon keu masalah khanduri mulod, kon keu masalah kunut suboh, kon. Beudôh geutanyoe uroe nyoe, gadoh that-that, gadoh bukan meudawa bah kunut suboh. Meunyoe neutanyong bak lôn, hana neukunut ka keutan. Neukunut leubeh gob. Ilôn ngaji, lôn bayang nyang hana neukunut. Ka teulah jaga. Peue takunut? Ka teulah jaga. Hah? Peue tabaca kunut leumah? Padahai na watèe bacut tu. Karena ka tabaca kunut, itu biet seumayang luwa watèe. Meunyoe ka seumpit watèe, hanjeuet lé meulaksanakan nyang sunat-sunat. Nyan ka clear kan. Kemudian hadirin yang dirahmati Allah. Jadi alhamdulillah malam nyoe, jadi walaupun dalam suasana ujeuen, taduek, ikhlas taduek dalam rangka geutanyoe bersyukur terhadap lahé Rasulullah. Lagèe nyang ka geujok teupeu bahwa Rasulullah nyoe ka yatim. Yatim. Yatim, definisi daripada yatim, man la abalah. Ureueng nyang hana bapak. Mana hana bapak, kon hana meukeubon. Ha? Man, bapak gobnyan ka, la abalah berarti ka meuninggai bapak. Sedangkan ureueng nyan gohlom balek. Nyan aneuk yatim. Yatim bak ureueng. Yatim bak binatang ka meunan. Binatang cicém nyan, nyang jih yatim, meunyoe maté inong. Nyan yatim. Ureuëng geukheun yatim meunyoe maté ayah jih. Kon hana ayah. Nyan le that lagée nyoe hana ayah. Hana kredit jumpa lam ke. Hah? Toh, entah donya ka toe kiamat kan masa boh nyan nai. Hana meudijalok lagi. Tapi teungab-teungab, teungab-teungab, ka buing jih. Hah? Taeu sang-sang alèh hai groe, rupanya gunong geulawah hai cen. Meunan na lagée, naudzubillah. Nyan neukredit aneuk bajang ngon baju. Karena donya nyoe han kiamat, meunyoe apabila lam donya nyoe hana peunoh deungon aneuk baju. Jadi watée ka toe kiamat singoh, penghuni dunia nyan didominasi lé aneuk baju. Silakan ni. Han teujadi aneuk bajeueng. Ureuëng hana teujadi meurajalela zina, keucuali barô meurajalela zina apabila penghulu negeri ka sibok deungon pajoh riba. Pajoh riba. Jadi, antara riba deungon perzinahan, nyan jih, na mata rantai. Nah, makan kalon inoe. Pakon lé maksiat rata saboh. Nyoe lheueh tapeugah maulid lheueh maksiat. Lheueh seumayang lheueh maksiat. Ureuëng tajak meuseujid, geujak ngon sila brok, tawoe ngon sila barô. Ha? Geujak ngon sila brok. Tawoe bak sila barô, geujak ngon sila Jepang, tawoe bak sila Belanda. Pakon? Nyoe keuh peugah lé Rasulullah, "Man akala halalan ata'allah aba'u syara." Soe nyang pajoh makanan haleue, galak han galak, teutap ureuëng nyan teudorong untuk melaksanakan perbuatan baik. Meunyoe nyang takonsumsi lé geutanyoe ata gét, ata haleue, halalan thayyibah, nyoe teutap geutanyoe akan beribadat. Hana hék geutanyoe. Tatamong galuet. Ya. Soe nyang na tamong galuet nyoe? Ilong galuet pun almarhum Abu lé. Lôn sikureueng lé tamong galuet. Cukôp keutat galuet bak Abu. Ya? Bu hana jeuet lé dum noe nyoe. Ya? Bila hai lôn pike, dan galuet bak Abu, na wirid nyang salah tabaca, na teupeue lé Abu. Nyan hai lôn pike. Neutuléh ni aju. Ni taeu ka salah baca. Ka salah tabaca. Sad ka rhot tabaca sin. Makin teupeue lé Abu. Nyoe biar lôn lôn. Ka trok tulisan salah. Ha. Kon sin sinan, sad. Nyan ban. Pakon lé takaluet lé geutanyoe? Makanan nyang tapajoh hana le. Makanan nyang haleue maka ék tameujaga malam. Ék tatahajud. Ék tateurawéh 20 rakaat, mulai 16 di. Meupakan hai taibadah. Wa man akala haraman asallah abauda. Ureuëng-ureuëng nyang pajoh makanan nyang sumber, makanan nyang dikonsumsi lé gobnyan ata hareuem, asallah abauda, ureuëng galak han galak teutap rhoh lam maksiat. Maka, hadirin dirahmati Allah, geutanyoe udeb bak binéh kiamat nyoe, bék beurangkaho. Tapastikan setiap makanan nyang tapeutamong lam babah geutanyoe, lam pruet geutanyoe, beu ata haleue. Leubeh-leubeh adik-adik lôn tuan, nyang agam-agam, meunyoe ureuëng inong droeneuh teungoh hamil. Meunyoe droeneuh meujudi, péng judi bék neubi keu peurumoh. Droeneuh peubloe sabu, péng sabu bék neubi keu peurumoh. Sabab makanan nyang tapajoh lé geutanyoe, nyoe ka urusan bicara dokto. Seubahagian jih jeuet keu darah. Seubahagian jih teungkon keu syeuruga lam Misri. Nyang jeuet keu darah seubahagian jih meulalui beumacam-macam proses, jeuet keu daging asoe ulée. Ya? Seubahagian jih jeuet keu sperma geutanyoe ureuëng agam. Pruet mak. Nyoe jih, geutanyoe buta dak pajoh lam pruet mak. Sama lôn, lôn sama jih. Geutanyoe adak-adak meutuah watée lam pruet mak geutanyoe, makanan nyang tapajoh lé geutanyoe adalah darah. Ya. Nyang keujeuet, ureuëng inong watée hamil hana haid. Pakon hana haid? Nyan ka tajép lé geutanyoe. Keunan teumpat. Nyang keujeuet geucam that-that meunyoe agam nyoe. Beumbong that. Ya inong lagée nyan cit hana ka cantik that, dan teupeu lam pruet ma teuh darah haid tajép. Bèk. Sikureueng buleuen nyan. Kureueng buleuen. Nyoe adék meutuah. Nyoe dum nyoe hék mak geutanyoe maka bèk ureuëng-ureuëng keuhom ngon ureuëng Cina. Geutanyoe agam beda ngon ureuëng inong. Ureuëng inong roh lheueh meukeuluwarga, nyan kon ureuëng syiek nomor sa. Nyan hai mak meutuah. Aneuk dara droeneuh ka jijok linto. Nyan kon lé droeneuh lumboi sang. Soe cit linto jih lumboi sang. Hana idin linto hana woe walaupun droeneuh sakét. Ka jeulaih? Keumudian geutanyoe ureuëng agam kiban? Di geutanyoe kon ureuëng inong di lumboi sang. Mak di lumboi sang. Jadi, bèk hiran gara-gara ya keu nyoe nyan. Karena ureuëng agam na, ureuëng agam ladôm ya keu peurumoh. Jadi, kawin dua lom, meusaboh ya. Yo, yo, kalau ureuëng agam ya keu peurumoh. Nyoe kira-kira ya keu dara barô, dan kawin dari cok gapo pasal lam kantong lu tu. Dan kawin. Nyoe kana ya keu peurumoh, deungoe toh ék, deungoe sutran ék, bantoe SMS ék, ék nyan hana beh, hana beh, keubiet keujak tu. Keuneuk woe bak mak sakét, baik tham lé ureuëng inong hana woe, hana woe. Keuneuk jok sesuatu keu mak, geutanyoe hana leuluasa tajok, ya keu nyoe nyan. Nyan hanjeuet keu agam. Nyang bèk na ureuëng peuileumèe lagèe nyan. Baik nyoe, tajak mak sigoe-goe peukan, nyoe ka tadui peukan. Taneuk jok beulanja péng keu mak geutanyoe. Payah tatamong, payah tapeugah bak mak, "Mak, neutamong lam kama manoe. Di teumpat peuduek sabon na lôn keubah péng 500 ribèe, nyan cok." Hana tajijok keu ureuëng inong teuh. Sebab ban tajok péng 500 ribèe keu mak nyoe lah mukai. Ha? Lagèe bak purun. Nyoe hana. Apapun cerita, geutanyoe ureuëng chik, leubeh-leubeh ureuëng chik inong nomor nomor satu. Hanjeuet beurangkaho. Hanjeuet beurangkaho. Hadirin yang dirahmati Allah, beda cara peutimang aneuk ureuëng Aceh ngon aneuk ureuëng Arab. Ureuëng Arab ya Arab. Ureuëng Arab ka trok u Aceh, lagèe ureuëng Aceh. Jadi panah Habib, Habib ureuëng Arab. Hah? Habib dari Arab. Dari Rasulullah. Kiban adat ureuëng Arab masa lahé Rasulullah. Begitu lahé aneuk, nyan geuyue geubi susu labak. Lheueh geubi susu labak lé mak jih, nyan geucok keudeh u gampông. Adak bak geutanyoe Banda Aceh nyoe hana Banda Aceh, geucok geuba keunoe u Lam Tuba, geuba keunoe u Teunaloe. Han geukeubah meukat. Pakon? Sebab pengaruh kota hana tu. Nyan peubeda ngon dia. Itu aneuk jak jeuet kota itu. Hana tinggai kampung. Nyan luwah wawasan. Eh? Nyan luwah wawasan, lhèe ploh luwah. Eh? Ngon leumbut, ma Aceh, ya Aceh, basa Aceh sendiri. Beda ini. Jadi, dak salah saboh keuyakinan ureuëng jahiliyah, manakala aneuk nyoe tumbuh dan besar di desa, watak jih akan gét. Gét karakter jih. Ka? Gitu lagèe dipeugah lé Rasulullah. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Allah neubangkét Muhammad nyoe untuk menyempurnakan akhlak. Tugaih geutanyoe ureuëng agam nyoe, ayah nyoe, salah saboh keuwajiban geutanyoe peurunoe akhlak ka. Nyoe nyang ka krisis di Aceh. Ilôn lôn jak sikula min dilèe. Sithon min di Tanjongan, kemudian pinah u Kuta Blang Lhokseumawe. Tanyoe jameun dilèe, antée meurumpok gurèe yo. Ya? Antée hanjeuet tafai doa seubayang, hanjeuet teuseupôt 20 geuseupôt ngon roe raya kan? Roe raya nyang phon, phon. Uroe nyoe hanjeuet lé seupôt-seupôt nyan. Nyang keu droen ibu, nyang keu droen nyang mengajar bak SD. Ban neupoh ngon SD masalah. Di kamoe dayah lagèe nyan cit. Ié pageue ngon dayah. Boh dua malam barô iwoe. Cuma ka simalam, dua malam, lhèe malam ka roh tatampai. Ka roh seupôt, seupôt masalah. Nyoe persoalan. Maka hikmah tapeugöt mulod, salah saboh perbaiki akhlak. Jadikan Rasulullah sebagai uswatun hasanah. Contoh teladan. Kiban na jadikan Rasulullah sebagai idola geutanyoe? Sejarah Rasulullah hana tanoh. Bak sikula-sikula inoe hana lé sejarah Rasulullah. Bak ilèe sejarah Rasulullah, meusejarah Aceh hana lé. Na pelajaran sejarah Aceh? Hana apa? Hana. Maka menghidupkan kembali, menggalakkan kembali kepada aneuk-aneuk geutanyoe untuk membaca biografi sejarah Rasulullah. Kaman hana bermakna geutanyoe tarayakan Maulid, kurang bermakna. Sebab salah saboh intisari daripada Maulid menceritakan tentang Rasulullah. Rasulullah aneuk yatim, tapi tidak cengeng. Hana cengeng keu lagèe aneuk yatim geutanyoe. Aneuk yatim geutanyoe hana tu'oh ilôn di Keunalo nyoe. Biasa nyang peumanja nèk jih. Bak nèk, biasa nèk rot mak. Meusapeue hana jih. Sebab aneuk yatim. Jak jok beuet bak gob han, geupeubuet keudroe geupeu hanjeuet, ha? Geuneuk um-um keudroe geuh, aneuk yatim. Ha? Aneuk yatim saboh, buet han geuyue, boh han geukoh. Nyoe salah. Aneuk yatim nyoe tasayangi, bukan dimanja, bukan dimanjakan. Beusayang deungon yatim. Kon tapeumanja. Yue buet, yue buet, yue beuet. Nah. Nyan tugaih tanyoe. Sebab geupeugah lé Rasulullah, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Lôn beserta ureueng nyang peutimang aneuk yatim lagèe jaroe teungoh deungon teulunjuk dalam syeuruga, peutimang aneuk yatim. Ya, maka meunyoe lam gampông geutanyoe na aneuk yatim, bèk susah nyan. Nyan syeuruga geutanyoe, tapi watèe meuninggai ayah gob, kan kheun alhamdulillah. Nyoe ka tadeungoe ka meuninggai, alhamdulillah. Kana bu jatah syeuruga keu lôn. Nyan hanjeuet. Hanjeuet. Teutap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyoe tapeutimang lé geutanyoe. Kan? Bèk tapiléh-piléh. Nyoe ka ladôm ureueng geupeutimang aneuk yatim, geujak bak rumoh aneuk yatim nyan kareuna mak meuda-muda dan tari that. Ubu keunan, jalan itron keunan sabe. Hah? Padahai ateueh glé jih geujak. Bunoe-bunoe pih na geujak. Hah? Seupôt pih na geujak. Lheueh meugreb pih tatrok nyan, teuka nyang bubur keunan sabe. Lheueh jok bantuan kali jih. Ka dia bunoe keu bunoe taleueng nyoe tamah. Nyoe na ureueng meunazar, ureueng lé pulah. Padahai kon ya eu yatim nyan, ya eu mak yatim, geuba mubah tinggai mubah ilée. Nyoe dia geunahu. Bèk meunan cara Teungku. Nyang meukeureueng kan ka beuet guru tuha. Keureueng puk bayang, nyoe keunan macam-macam puk, puk, puk keunan raba-raba. Bèk meunan buet teuh. Apakah dia aneuk yatim nyoe tari mak, hana tari, hana urusan. Nyang penting jih aneuk yatim ayah ka meuninggai jih gohlom balek, keuwajiban geutanyoe untuk tasayang. Tabloe bak pakaian. Bèk luweue brok aneuk geutanyoe tajok keu jih. Hai reuncen. Ureueng geutanyoe di barô meuseudeukah bak aneuk yatim, pisang ka jak keuringu. Hah? Taneuk jroh bada hanjeuet lé, tapi keutiong hanjeuet pajoh. Hei, dan yatim, alah, aneuk tuha-tuha that kata. Ka lhèe uroe ka lôn preh-preh. Nyoe pat sijatah droe nyang makanan. Manok hanjeuet lé pajoh, tiong hanjeuet pajoh lé, tataku, tapeugah bada hanjeuet lé, barô ka yatim. Bak lagèe geutanyoe ureueng agam nyoe lah, balah jasa keu mak, pakaian peurumoh geutanyoe ka tuha-tuha, po yue, yue soe mak. Woe. Kan? Meunan cit nyang inong-inong. Bajèe tuha linto neupo neujok keu ayah. Droeneuh aneuk ijak SMP 3 Banda Aceh. SMA 3 Banda Aceh. Hah? Ayah jinoe kat poh-poh ladeueng nyan. Hah? Geusok bajèe nyang tiga-tiga, teulat, teulat geurumpok, woe ka keu jak bak Jumat. Hah? Geudong rot seuteue ikalon lé gob. SMP 3 Banda Aceh. Pike lé ureueng, patôt ka tuha, patôt ka hana lewat, aneuk keumulông rasa rupanya hanjeuet umu. Pakon hana lewat tadi lôn tamong SMP lé, SMA lé. Rupanya hana sép umu. Bèk meunan balah jasa keu ureueng chik. Bèk. Geutanyoe ureueng agam nyoe bèk pakaian tuha nyang jipakèk lé peurumoh geutanyoe, jak puwoe keu mak, bèk. Meunan cit ureueng inong, pakaian tuha linto jak puwoe keu ayah, bèk, bloe nyang barô. Di ureueng chik geutanyoe, ata na peupatah Aceh, meunyoe ma keu aneuk, geuseuk-seuk siap mita. Meunyoe aneuk keu ma, kulét pisang pih dikira. Nyan dum dia. Jadi Rasulullah, walaupun Rasulullah nyoe sidroe aneuk yatim, tapi mandiri. Tidak cengeng. Umur 8 thôn nyan ka neukeureuja. Hah? Keureuja. Kreatif. Keureuja. Ya rabe kamai. Keureuja. Jak mé dagang harta Siti Khadijah. Cuma meunyoe dagang-dagang nyang nyoe bak nyoe Aceh, nyoe ureueng Pidie nyoe. Nyoe na Padang Turi, nyoe payah neupeugah kamoe kiban cara. Awak Pidie nyoe buah baroe. Jitampoh gurèe meukat kaya. Hah? Jitampoh gurèe kaya. Phon meukat jitampoh gurèe. Jitampoh gurèe nyan kan dari bak u, di dalam lampoh-lampoh u nyan ibloe. Tameukat lé geutanyoe. Hah? Tapeugah tameukat geutanyoe bahan bangunan kan. Keureubot rak dia. Barang habéh, péng hana meuho, nyang na tinggai rak. Nyang payah teunggulai, kalau di payah peurunoe kamoe. Iban cara meukat. Ya. Memang ureueng nyan ureueng Pidie. Ini hati. Hati di ureueng nyan. Eh? Na teknik droe nyang peugah rahsia bagi. Tapi payah peugah, ulôn kon keuluwarga keunoe bah. Nyang payah peugah, ya. Payah peugah. Jadi, Rasulullah nyoe, jiaba harta perniagaan Khadijah. Nyang bukan. Khadijah nyoe kiban dulu. Nyan adik-adik tuan. Dudoe kon kawin Rasulullah Khadijah. Kon Rasulullah nyang naksir keu Khadijah kon. Khadijah nyang hati teuingat keu Rasulullah. Hah? Keu Rasulullah. Awai gede. Keukayaan Siti Khadijah. Dua baroe. Khadijah nyoe sidroe pembisnis milioner. Nyan di Meukah 23 tanoh nyang na di kota Meukah nyan milék Siti Khadijah nyan. Na kaya? Na ureueng Seulimeum nyang 23 tanoh Seulimeum mantong kaya? Na. Ladôm geutanyoe tatoh mantong lam kubu. 2/3 tanah yang ada di kota Mekah milik Siti Khadijah. Dum lam kaya. Rumoh-rumoh Khadijah nyang na dikeue Masjidil Haram. Nyan rumoh Khadijah ureueng peugah ureueng nyan padub-padub thon nyang ka, 8 thon nyang ka likot na trok bak lôn. Cuco daripada Khalid bin Walid. Lagèe panglima memang, teuh geuceuramah treuk. Sidroe treuk zuriat daripada Ibnu Abbas. Jadi, keuluwarga nyan nyang mat anu guci Zam-Zam. Jadi, awal. Meunyoe neujak Meukah singoh, neuhubungi lôn, nyan lôn peuleumah basa geutanyoe. Sinoe rumoh Khadijah, sinoe ka ipeugah WC nyan. Nyang bak rumoh Siti Khadijah, rumoh cukup bersejarah, intang rumoh nyan ipeugah WC, toilet. Nyan Wahabi Meukah. Han dilestarikan cagar budaya. 2/3 harta Khadijah nyang aneh, maka luwah 2/3. Watèe Khadijah nyoe keuneuk wafeuet, keuneuk wafeuet. Abéh mandum harta hana lé. Mandum hana lé harta. Fatimah mantong ubit that. Khadijah bak saboh uroe Rasulullah neuwoe. Watèe neuwoe Rasulullah, Khadijah teungoh duduek neubeudôh. Nyan sunat ureueng inong. Di ureueng inong, di ureueng linto beudôh-beudôh. Hormat. Nyoe bèk teukeutôp-keutôp pintoe lé linto, teng-teng. Pan peuduek lam cit, neuraba keudroe pun tayong inoe haba neuwoe. Nyan inong hana adab. Sagoe teuh na peuduek. Keurija bak rumoh jih, sideh lé neuuji sinoe pane na, pike kamoe laén. Padahai ureueng inong nyoe pantang geudeungoe masalah madu. Padahai nyoe keu na madu nyang mamèh, keu na madu nyang phét. Nyoe bak ureueng inong hana madu nyang mamèh, mandum phét. Hah? Mandum phét. Jadi, geukheun Rasulullah bak Khadijah, "Khadijah, hana peue taduek, hana peue beudôh, duek lagèe biasa." Teutap menghormati, karena leulah that Rasulullah neuwoe dari jiôh, sehingga tertidurlah Rasulullah dalam pangkuan Siti Khadijah. Watèe nyan rhot ie mata Siti Khadijah sehingga keunong pipi Rasulullah, sehingga jaga Rasulullah. Neutanyong lé Rasulullah bak Khadijah, "Hai Khadijah, pakon droeneuh mo?" Geujaweueb lé Siti Khadijah, "Ya Rasulullah, pakon mo, ya Khadijah? Peue meunyeusal lôn meukawen ngon lôn?" Khadijah udeb ngon lôn droe sidroe ureueng kaya jameun, ureueng hartawan. Tapi ngon gara-gara neumeukawen lôn harta droe hana lé. Sigohlom droe neumeukawen ngon lôn droe ureueng terpandang. Tapi manakala droe jeuet keu peurumoh lôn droe dicaci lé kaum-kaum droe. Peue kareuna nyoe keuh Khadijah nyoe? Neujaweueb lé Siti Khadijah, "Kon nyan, ya Rasulullah. Nyang lôn mo nyoe adalah lôn khawatir peujuangan agama droe, ya Rasulullah, gohlom seuleusai. Kadang-kadang awai neucok lôn lé Allah. Seumeuntara hana lé harta lôn nyang jeuet lôn sumbang, nyang jeuet lôn infak untuk peujuangan droe, ya Rasulullah. Lôn teumo nyoe kon gara-gara hana lé harta, tapi teumo nyoe gara-gara hana lé peue sumbang." Sehingga neukheun lé Siti Khadijah, "Ya Rasulullah, seandai jih lôn meuninggai lôn neutanom, kadang-kadang tulang beurulang lôn jeuet neupakék sibagai titi nyang jeuet dilewati lé teuntra-teuntra Islam untuk ba agama droe, neukueh kubu lôn, neucok tuleueng lôn neupeugét sibagai jeumbatan, sibagai jalan untuk teuntra-teuntra droe meunyeubrangi untuk jak ba agama droe." Nyan Siti Khadijah nyoe. Nyan payah hana bak nyoe, walaupun na Khadijah. Kan? Payah. Lagèe nyoe dan khanuri, meutheun ngon ibu, meutheun ngon nyonya, meutheun ngon aneuk, dan meuseudeukah. Itu dan peugah meuseujid, nyang itu, itu bloe Honda. Honda pih hana nyang murah-murah, nyang 50 juta. Lhèe uroe taba, tabloe ka jih bahan moto, keudeh ka awak Huan Hum. Nyan ban nunggu spirit Siti Khadijah memotivasi Rasulullah untuk menegakkan agama Allah. Maka salah saboh geutanyoe nyang ingin berhasil memimpin, nyan meusti masuk salah saboh yang membuat geutanyoe berhasil memimpin desa adalah peran istri. Ureueng inong tanyoe, cuma ureueng inong tanyoe pilih pih teubai that, silop pih manyang that cingklot. Hai dah pike keu, apa keh? Dalam takue pih ka lagèe ranté ureueng bumoe meunoe jih. Ya, gleueng pih ka trok keunoe. Ha? Hana teudoh. Penampilan. Ha? Alah, inoe hana lé boh langgoi, jameun keunan boh langgoi, boh langgoi raya. Ureueng inong jameun putra ikheun cemara. Lagèe bang Vespa raya. Ha? Kan? Geutanyoe menjadi masalah ngon keluarga. Jadi kembali, sidroe pemimpin apabila ingin berhasil, peran keluarga nyoe sangat perlu. Ya. Tanpa peran keluarga, susah untuk berhasil. Susah untuk berhasil. Peue keu geutanyoe peudong dayah, peue keu geutanyoe jeuet keu keuchik, jeuet keu imum, jeuet keu camat, jeuet keu bupati, lagèe nyan cit. Geutanyoe teungku nyang peudong dayah, umi-umi pih le that peutimang kan mumang di situ. Mumang di situ. Hah? Engke tawoe ngeng-ngeng, lakèe nyoe, lakèe jih, hana teupeue. Nah, nyan Siti Khadijah. Luar biasa, milioner, ureueng nyang kaya. Ureueng kaya. Hadirin rahmati Allah, nyan perkawinan antara Siti Khadijah dengan Rasulullah nyan beda umur. Umur Rasulullah 25 thôn, umur Khadijah 40 thôn. Meunyoe na ureueng agam nyang peugah ikot-ikot Nabi, meukawen laju saboh. Meukawen laju, ya ureueng inong 40. Hah? Kita bawa rumoh, pike lé mak geutanyoe. Mawa, rupanya ka meulinteng. Neutamong hai mawa. Mawa tamong. Hah? Oh, dudoe ka meulinteng. Nyang keujih nyoe ureueng agam di mata beugleh bacut. Ka hana gleh lam Quran, nan beugleh. Kalau tamita dara barô, ta eu lé droe kiban. Bèk nyoe pi black super. Pian ni inong dipeureumoh, dipeugah dan dana ni poh 5 ngon dai, jadi hana ureueng pike bayang, ikeureumoh. Kan droe teubleh kita nyang bleh bacut di inong. Eh, hai tem, makan tak tem. Kiban hai tem. Kan beuna cara, nyoe hantu cok, nyoe hantu cok ngon lôn bulu. Lôn dang bajeuh lôn kupo geulawa nyang boh makam nyang keumbeureut. Kamai buleue wiri-wiri. Kamoe tai duduek ngon almarhum Abu Sulaiman nyoe. Abu Syik. Ha? Dia galak keu ureueng inong. Ureueng inong nyang galak keu nyoe. Kiban cara nyang beukonek. Jangan bertepuk sebelah tangan. Lé meunan-meunan. Nya. Nyoe lôn pulang ya tak. Tiep lheueh seumayang asa tujoh goe. Faragta fansab, wa ila rabbika farghab. Nabi itu ureueng inong nyang beugalak. Lagèe nyan hana siat nyan, hana buku. Nyang bèk ureueng inong goe. Ya, nyang kan salah. Nyang deh hai nyang salah droe. Nyoe peue nyang kon peurumoh goe. Susah cit kita bri doa tu. Itu tak senjata makan tuan. Nyan dipeugah lé almarhum Abu Syik jih, mon. Tujoh goe trok. Tujoh goe, watèe. Insya Allah galak. Galak, hana nyang bintèe. Sigalak aja watèe. Dayeuh nyoe teuhing-hing jih keu lagèe. Ha, keu lagèe bluh cukôp ureueng kaya muda. Oh, teuséh, teuséh, teuséh. Tapi bèk salah-salah, lôn meunan ureueng, lôn ureueng inong cit rumoh droe. Ya? Nyan bèk tapike nyoe. Han galak lôn. Bahkan bukan galak, kadang-kadang bri rumoh jih. Jih hana meucéh geutanyoe ureueng rumoh. Di rumoh geutanyoe. Ureueng rumoh nyan meucéh geutanyoe, dan nyoe keubeue pih lagèe nyan keuh ini. Jadi, geutanyoe ka alamat pakon, kita meunoe. Padahai dia mana dia ilong je. Ya, ya, ya. Kalau keubeue itu, dia keubeue pun dia meunoe. Nyan bèk bilang, bèk over pih dia agam. Ngaca juga, geutanyoe, ngaca mas. Mana boleh aja, Bang? Taloh rot. Bèk taloh rot, bapak serungkeng. Na teuingat keu seurungkeng jameun teuh dan mulo. Ilôn teuh woe keulimueng jameun pajoh leupat teuthok. Pisang, ha? Ha, pajoh teuthok. Mulo keulimueng. Ha? Nyoe taloh rot leupat seurungkeng, geutanyoe biju tumboh. Mata lhôh rot seurungkeng, sang-sang bibi geutanyoe bri sapai raya. Ha? Mata peugah sapai meunoe bri pah. Lhôh rot bak ceureumen rayeuk. Nah, bèk ukeue pidi gitu. Hah? Bèk ukeue pidi. Hai, kawin, beugöt. Nyang göt cit, beuleubeh tuha geutanyoe ureueng inong. Bèk brat-brat that tuha. Nyang 18 thôn, di 68, nyan bunoh diri. Nyan bunoh diri, nyan ka gaya peurumoh teuh. Eh? Ka batuk di peurumoh nyoe payah pèh-pèh bak dada, pèh lé bak bahô batuk. Hana sapeue pih. Nyan tahu diri jih geutanyoe ka lheueh ilèe, bèk bangga geutanyoe lagam. Aneuk gadih 18 thôn rupa. Lam padum thôn? 80. Ngoro. Nilai nyan kok. Tahu si. Peureulèe meukawen memang, meukawen nyoe keu sunnah. Nyang ka ureueng inong ureueng agam 35. Ada han matang, nyang 16 habéh satu. Hah? Meukeue 25 insya Allah ka matang. Oh, hana matang. Eh? 16 habéh satu. 20 matang bang dua, 16 habéh. Kan? Kawin lagi. Lama-lama geutanyoe geukalon, geuyue meukawen. An-nikahu min sunnati. Nikah nyoe seubahagian daripada sunnah lôn neupeugah lé Rasulullah. Faman raghiba an sunnati falaisa minni. Ureueng nyang hana galak meukawen, nyan kon dari lôn, kon ureueng kon daripada umat lôn. Wa man raghiba min sunnati fahuwa minni. Soe nyang galak meukawen, nyan neupeugah umat nyang geugaséh lé Rasulullah. Jadi, nyoe bèk jeuet bujang laku. Putai dia, kamu buet belum orang kawin. Meunyoe buet meukawen, bèk neupakan ureueng éh meunasah. Hah? Nyoe neupakan meukawen bak ureueng éh meunasah. Hai kiban meureuron ureueng meukawen tadi. Pasti tham, pakai tham. Ka gadôh ngon jih sidroe. Bèk peukat ureueng laén meunasah. Tameukawen nyoe leubeh kareuna peurintah Rasulullah. Saboh-saboh. Ureueng agam, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Saboh-saboh. Dua-dua silakan. Jangan saya silakan. Oh, pun silakan. Nah, cuma meunyoe teuh lôn oleh Didi, neupeugah lé Abu tadi. Ha? Tarekat ureueng kawin dua nyang berhasil bèk karu. Jeuet. Ha? Abu peugah, Abu lé Didi. Ya, ureueng agam nyoe nama tarekat nyoe, insya Allah. Insya Allah, jadi han karu-karu. Jadi, tarekat meukawen dua, cara jih, lôn pulang ijazah nyoe keu droeneuh, itu neukheun qabiltu. Ka lôn teurimong buah nyoe kan. Neucok keunan asèe sineuk nikah boleh jih. Neuéh laju droe nyoe watèe khing-khing aneuk asèe nyan teungeut neutrok Amerika lam lumpoe jak. Padahai droe sinoe i Keunalô, tapi lam lumpoe droe sang-sang ka u Australia droe. Aneuk asèe khing, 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 nyan laju teungeut. Tapi meunyoe droe pai mutu aneuk asèe pih ka beureugen, BRG, beureugen nyan bèk pai mubuet, bèk. Tré lé. Lagèe nyan, sabab ureueng inong pasti meupat-pat. Meupat-pat. Dan ureueng inong meupat-pat, jaga radio kontak hana lôn. Dan radio kontak, pajan lôn. Tapeulon, jahan lôn. Tapéh-péh di meunoe raya tu, dulu bam tapéh. Baco baru hana lôn. Maka keumudian tu. Nyan kan cari jalan keluar, nyan kan keluar ya, jalan. Jeuet ureueng agam. Ilôn ureueng meudukung ureueng agam keu itu. Nyang bèk melecehkan ureueng inong. Nyoe bantang keu laôt ka hana keupaya nyoe. Ban na peurumoh saboh treuk, ka kheun bu inong tuha nyang phôn. Padahai ka taeu nyang inong tuha nyang keudua ka maté pajak. Nyang cantik, nyang muda, nyang phôn. Ban na keu laôt ka hana keupaya ka melecehkan inong phôn, inong tuha. Iban lé teusinggung. Hah? Teusinggung kok, bèk meunan. Kiban cit. Inong phôn. Hah? Hah? Zaujah awal, zaujah sani. Oh, nyang meunan, Nuruddin Sani ni tam, Nuruddin Wahid. Hah? Nyoe, ureueng inong phôn, ureueng inong keudua, tahoreumat bacut ureueng inong. Nyan hinan nyang meuri that u até ureueng inong. Hah? Bèk taleceh-lecehkan. Di, kalon, tanyoe adék meutuah, jaga agam, meukawen. Bèk lap-lap that meukawen, bèk singoh droeneuh, malèe aneuk meudan jak SD. Kira 45 meukawen. Hah? 5 thôn barô na aneuk. Na aneuk umu 5 thôn. 5 thôn kan 55 ka 60. Tamah umu 4 thôn, dia jok bak TK. Anda ni acok, itu dia ngon. Tong keu na aneuk droeneuh. Si Ani, Ani, itu paketmu datang menjemput. Padahai ayah, dah itu malèe-malèe aneuk ngon ni. Dah. Hah? Tinggai peugah, "Ayah, besok enggak usah jemput. Nyoe cong becak nyoe." Karena kita yang jadi bujang lapu. Nah. Lagèe nyan. Jadi, meukawen nyoe sunnah Rasul. Peurintah agama. Beulala Nabi nyang meukawen. Rasulullah neubangga uroe kiamat deungon nabi-nabi nyang laén kareuna le umat. Kareuna le umat. Nyoe na kawa, bèk neutam-tam ureueng peuleueh nyan. Ilôn nyang hana seutuju kawa nan pat, pas bola lam gondrong. Hana rumoh lôn kawa sileumong ho. Rata-rata kawa pasoe bola lam gondrong tu. Kami deh kat nyan ureueng agam, dia ureueng agam kan baik pasoe bola lam gondrong. Hah? Kiban, ya bola. Nyoe pun tama-tama. Nasib nyoe saboh. Ka droe ka bajak tanggo. Ya? Hana peubuet, hana peubuet, hana siat tu. Adak tayue gob hana peubuet, hana masalah. Jeuet cit rot nyan hana masalah. Kaum muslimin dan muslimat, keudroe lôn peugah, keudroe bak lingan. Nyan peue? Nyang bèk tayue ibadat-ibadat gob, seumayang nyoe hana seumayang, gob di seumayang. Geutanyoe hana meuseudeukah. Hah? Nyoe bak gob nyoe meuseudeukah. Itu hantom na ladôm panitia maulid ni. Ureueng nyang peusaho idang. Rata rumoh nyang nyata. Ternyata gobnyan hana. Hantom pernah meukaluri nyan, teutap nyan hana idang, idang. Nyoe trok ureueng nyang mita seudeukah nyang ipeugah teutap lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah. Soe nyang trok lakèe meu'ah. Ureueng nyan beureugai dia, dia buat kèe hana siat meulôn pun lakèe meu'ah. Bèk meunan. Jadi, Nabi geutanyoe lagèe nyan. Geutanyoe tacok keu uswah, tacok keu ikutan Rasulullah. Insya Allah, apabila Rasulullah nyoe nyang tajadikan sebagai uswah geutanyoe, bahagia, bahagia udép. Persoalan jih uroe nyoe, geutanyoe kon hanya geutanyoe di Aceh. Mungkin di mana-mana ka kureueng perhatian ureueng terhadap sejarah Rasulullah. Nyoe keuneuk peugah udép keumbali. Igob ikaji, igob kalon. Hah? Sehingga geutanyoe mudah-mudahan bèk na ureueng seulimu. Di Aceh nyan ka le ureueng-ureueng nyang pindah agama. Hah? Pakon pindah agama? Karena dasar tauhid. Hah? Ureueng meunyoe na geubeuet masa Islam, nyan insya Allah seulamat tauhid. Nyan Teungku Imum, Pak Geuchik, Teungku Wajib, nyang miet TPA tu beuet masa Islam. Insya Allah nyan seulamat iman, nyan beureukat that kitab nyan. Soal jika ditanya orang kita. Maladum kon soal jika, soal jaka. Peue barang peue geude. Peue jika, peue jaka, hai na pike si bahasa Jawa hai. Nyan nyang meutuléh daripada, baca darah badai. Bukan bahasa Jawa. Nyan nyang meutuléh dari api neraka, baca apa neraka. Peunoh keutauhidan nyoe. Sebab Rasulullah nyoe memang neutanomkan akidah, tapi neubeuntuk akhlak. Akhlak. Nyoe keuh salah saboh tugaih ureueng chik, neupeugah lé Rasulullah, "Addibu auladakum." Ajarilah, berilah adab kepada anak-anak kamu. Peunoh adab kamoe ureueng. Dilèe teungoh taweng gari, ilôn hana tu'oh sinoe. Meurumpok gurèe bak sikula mi, tatreun. Treun. Eh? Treun, jak ngon gari meurumpok gurèe treun. Meurumpok ureueng tuha treun. Nyan dilèe, di Aceh. Inoe hana lé meunan. Itu jih tunyok lam mata gurèe. Hah? Ka krisis. Hana lé adab. Maka momen merayakan Maulid peunoh adab kepada aneuk. Karena manusia yang hana adab, man la adaba fahuwa dabbah. Ureueng nyang hana adab nyan binatang, keledai orang. Adab nyoe luwah that. Adab aneuk ngon ureueng chik, adab aneuk ngon gurèe, adab aneuk ngon, adab aneuk ngon yah ngon mak, le that-that adab. Manakala akhlak keadaban krisis, nanggroe hancô. Nyoe keuh lagèe nanggroe geutanyoe uroe nyoe. Gadoh peugah NKRI harga mati, NKRI harga mati. Ka maté harga, hai, peue peugah harga mati rontok. Hah? Taharap keu bageue-bageue pajoh padé, taharap keu rusoh-rusoh tapatéh. Jih bagian bi penyuluh bèk keunong narkoba, ingat keu jih. Oh, paléh neutang. Malèe peupolisi laén, malèe aneuk miet nyang ubit gara-gara Sambo nyan. Kan? Nyang keujeuet geutanyoe, geutanyoe ureueng chik nyoe, ka na aneuk. Geutanyoe guru, na murid. Geutanyoe keuchik, na rakyat. Nyan nyang tapeubuet-buet sampai malèe rakyat. Nyoe keuchik, lakèe meu'ah. Camat, antai tapeubuet lé geutanyoe bèk sampai malèe rakyat. Lé geutanyoe nyang ka na aneuk, bèk tapeubuet-buet lé geutanyoe nyang malèe aneuk-aneuk teuh. Umen ya Allah, tukang korupsi. Bèk antai tapeubuet lé geutanyoe sidroe tokoh malèe peundukung. Nyan ingat. Kon masalah hareuem-hareuem ilèe, bèk kon masalah inan mantong. Tajaga wibawa aneuk teuh. Watèe geutanyoe salah tapeubuet aneuk geutanyoe padahai cerdas jih. Jibak sikula dari SD dan sampai aliyah, sampai kuliah, i juara sa ranking göt. IP jih göt. Tapi ngon gara-gara yah ipeubuet salah, reuloh mental lah. Nyan lé geutanyoe ureueng chik tajaga. Tajaga. Bèk beurangkaho. Beutasayang keu aneuk. Le that aneuk nyan lagèe nyang padahai jih cerdas. Tapi karena ayah bagian LBH, lembaga bocor halôh. Karena ayah LBH, lembaga bocor halôh, jih ka keubeureutoh. Ya. Jadi, "Addibu auladakum," berilah adab kepada anak kamu. Nyang salah saboh. Peunoh adab. Nyang salah saboh, saboh salah saboh. "Wa ayyuzawwijuhu in adraka." Ka trok masa peukawen aneuk, geutanyoe peukawen. Ya. Peukawen aneuk, bèk tatang-tang. Bèk tatang-tang. Itanyoe ureueng agam pih mita dara barô, bèk mita sineuk batèe cicém 18 kasi. Aneh. Inoe tamita aneuk inong, kan? Nyang malém. Nyang umu 15 thôn. Nyang ka tamat iseubut dua li. Nyan keuh ka ilao. Umu aneuk inong beu 15 thôn. Jih beu ka tamat iseubut mahli. Eh? Beulahé malam Jumat, buleuen puasa, beuikeue Ka'bah lom, nyan hana meurumpok inong nyoe. Meunyoe nyan cara, nyan cara meulari nyan. Rumoh beurak binéh jalan, beu aneuk inong saboh. Jak u bintang, beupaih ngon jih, beupaih ngon mak. Beupaih ngon yah. Nyang lôn meukawen pun ngon mak, pun ngon jih. Oh men, hampa. Kali lôn kalon bintang. Nyoe ngon mak hampa. Ngon jih paih. Ngon jih paih. Kah hana jadi. Keu lheueh buet nyoe, habéh bola senter bak 5 bulan. 5 bulan. Ka habéh. Ka habéh bateri. 5 bulan. Kan senter awai kan? Bak 5 lé usang. Hana lupa dalam barang lagi nyang jalan. Sini bateri 18 macam kasi. Beuanti racun, beuubat keubai, beupeurmanéh bak batèe cit nyan. Nyan na. Nyan ureueng nyan nan teuoh bah tajok, tabeungeureunoe bateue tajok, memang ka. Meukawen lé bateue. Nyan na dia. Hah? Peureulèe ureueng Aceh meukawen. Bumoe Aceh luwah that. Di Aceh Selatan di that penduduk. Ijan tahu hana ureueng, ureueng Seulimeum gadoh OET, gadoh Batu, nanggroe coi gob. Jak cok laju lahan meulhèe hektar sapo. Singoh beungoh, singoh han teudaeu, waktu beungoh ka cang-cang ma jikot, iroh han cok. Neu keumbadu thon tu. Ban tabeudôh éh beungoh, cang-cang ma, cang-cang ma. Lahan, cok lahan, lahan. Hareukat nyoe, bèk gadoh OET. Gadoh bak Batu. Geutanyoe nyang adék-adék nyang muda-muda nyoe beuna péng geutanyoe. Bèk dompet tinggai lam dompet, lipik koran. Beuna péng. Pulang geutanyoe nyang keuneuk kawin nyoe. Beuna péng. Sebab geupeugah lé ureueng tuha, meunyoe na péng dalam jaroe, syukur lam nanggroe peungeula riba. Meunyoe hana péng dalam jaroe, meunyoe nanggroe hana peucaya. Aneh deh. Peugah haba luwa nanggroe, tulok ié ngom. Hana. Pena lam kih, basa Aceh, basa Samna kih, balu. Teumuléh hanjeuet. Hah? Jeuem bak jaroe, cok uroe boh beuet. Peugah haba luwa nanggroe, tulok ié ngom gitu. Mantong pareman batuk. Maka hanjeuet OET, hanjeuet batuk. Keurija. Beudôh, bak awai, beudôh, bak awai. Nyoe tabeudôh, geutanyoe. Meutiga Abu Lahab beudôh, Abu Jahal nyang meuntông beudôh. Beupajan kaya. Pantang that. Pantang that. Berusaha gitu. Berusaha. Jadi kembali, Rasulullah sesudah selesai menyampaikan misi dakwah, meutamong tauhid, meutamong akidah, akhlak, Rasulullah meninggal. Geutanyoe nyoe adalah umat terakhir. Eh? Umat penghujung zaman. Dan Nabi nyoe Nabi nyang terakhir, hana lé Nabi ngon Nabi Muhammad. Hana peue nyang meulumpoe. Meuseu na ureuëng geupeugah droe geuteurimong wahyu, nyan murtad. Na pengajian-pengajian hana seumeubeuet lé. Poh 12 hana éh lé, poh 11 ka mulai. Pajan geubeudôh siteungoh 2, bak geupreh wahyu. Nyan baru seumeubeuet, nyan media hana. Meunyoe geupreh si wahyu peurumoh hana ubu. Pakon hana Abu seumeubeuet lom? Gobnyan na peurumoh ubi wahyu. Lôn preh wahyu. Nyan, ruku kadang kiban ho-ho keujak, umi-umi. Nyan jeuet. Tapi nyang geupeugah nyang geupreh wahyu lam teungeut, murtad. Nyan beuhati-hati cit geutanyoe aliran-aliran nyang hana jeulaih tu. Eh? Tu macam aliran laén. Na nyang ladôm aliran sesat. Na nyang ladôm sesat tanpa aliran, nyang bila. Eh? Hati-hati ni. Bèk beurangkaho ni. Eh? Oh, berbicara tarekat, cok laju tarekat. Meunyoe geutanyoe Seulimeum, Abu Syik dan Abee tarekat Syatariah jameun. Abu Syik dan Abee. Teungku Syiah Kuala tarekat Syatariah. Abu Syik Seulimeum, Abu Abdul Wahab Abbas, tarekat Syatariah. Ulama tarekat jak keunan, jak bak Walid, jak bak Abi Muslim, ulang debat. Amal tarekat. Bèk na deungoe Wahabi hana amal tarekat, jih sapoh jih. Meutat na deungoe jih, deungoe leubeh geutanyoe trong angén tu, ngon trong makanan busong tu. Jadi, wafeuet Rasulullah, cuma lé Rasulullah kan gambarkan kiban keadaan umat akhé zaman. Ya, untuk ceramah. Saboh hadis nyang geurawi lé Abu Daud dan Ibnu Majah. Peue na sahih, peue hana sahih? Sahih. Hana meucéh Bukhari Muslim. Adak kan Bukhari Muslim kan jeuet cit. Cuma i beulaga lé nyoe lé sahih Bukhari Muslim, han jeuet lom jih. Beusahahu. Hah? Toh? Albani. Oh, ka. Soe Albani, soe Bukhari Muslim. Hadis nyang ka geuanggab sahih lé Bukhari Muslim, trok bak Albani ka hana sahih. Nyoe ka hana tapike tu. Hadis nyang neurawi lé Abu Daud, nyoe deungoe buet. Padahai lé nyang beujak nyoe buka. "Sayakunu fi ummati ikhtilafun." Akan na bak umat lôn singoh ikhtilaf. Perbedaan-perbedaan pendapat. Tapi biasa meunyoe beda pendapat, hana that masalah. Nyang jeuet geupake beda pendapatan. Nyan prang. Hah? Meunyoe beda pendapat, hana karu. Biasa hana karu. Tapi meunyoe beda pendapatan, nyan beda ngon gob. Adoe aduen karu. Ada beda, kan beda pendapat dua, beda pendapatan. Hah? Sidroe lipéh, sidroe tubai, ata meunyoe lipéh jai bak mata jih. Wa furqatu qaumin yuhsinunal qaula. Na saboh keulompok kawöm narit gét that. Al-Quran hadis. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min tsalatsin." Apabila meninggal ulôn manusia putôh amalan kecuali lhèe peukara. Sadaqatin jariyatin, au ilmin yuntafa'u bih, au waladin salihin yad'u lah. Iba ju hadis nyoe, nyoe dali hana faedah. Doa keu ureueng mati, sebab putôh amalan. Hana peureulèe tanya, nyan ka hana muphom. Idza mata ibnu Adam, apabila maté manusia, putôh amalan. Amalan soe? Kan amalan manusia mandum, manusia nyang ka maté nyan. Hah? Apabila maté aneuk Adam, putôh amalannya, amalannya teuh amalan aneuk Adam nyang ka maté, han jeuet lé seumayang. Han jeuet jak haji jih ka maté. Ureueng nyang mantong udép, hana putôh amalan. Jadi ngon hadis nyan peugah han jeuet sama dia. Sebab ka putôh amalan. Nyan ka hana muphom, lagèe ureueng ka iya, han jeuet jak u Aceh. Karu ulah simpang, kan, jak u Aceh di Malaya, pun urusan. Saboh keulompok kaum narit Quran hadis. Nah, tapi, wa yusridunal fi'la, akai brôk. Yaqra'unal Qur'an. Nah, baca Quran. Ya pai Quran tu fasih, sin, lipéh, ra, ain, roh boleh. Lok, lok. Eh? Qalqalah, pipah. Eh? Dan tadi idgham biru. Huruf 12 pas. Kan pas, 12 pas. Ha. Yaqra'unal Qur'an, baca Quran. Soe peugah hana göt baca Quran? Göt na. Tapi meunoe, la yujawizu taraqiyahum. Quran nyang dibaca nyoe hana lewat kerongkongan. Bak babah kan. Hana trok keunoe, bak ilée lam dada, meu'en kerongkongan hana trok. Meunyoe trok, keudeh rab punggong iteubiet. Pruet hana göt sagai, dada han teurimong Quran. La yujawizu taraqiyahum. Quran nyang dibaca nyoe han trok bak kerongkongan. Yamruquna minad din muruqas sahmi minar ramiyah. Awaknyoe keuluar daripada agama Islam saban lagée aneuëk panah iteubiet daripada busur jih. Aneuëk panah, aneuëk busur. Teutab peutrek, ipe aneuëk batée kan? Nyang lagée. Bak babah ayat Quran. Tapi seusunggoh jih keuluar daripada agama. La yarji'una hatta yartadda sahmu ila fuqih. Han keumbali awaknyoe keu Islam, sehingga baru keumbali meunyoe aneuëk panah iwoe keupada gagang jih. Aneuëk busu, lé tabusu. Meunyoe na aneuëk busu nyan iwoe lam bak gagang busu, ka kheueh awak nyang baca Quran meunoe keumbali keu agama. Geuneuk peugah, hana Islam, hana agama jih. Cuman bak babah jih Quran. Soe nyoe? Hum syiraru khalqillah wal khalqati. Nyoe keulompok nyoe adalah seujahat-jahat, seujelek-jelek makhluk dan ciptaan. Paleng brok. Brok that. Baca Quran. Ha? Tapi brok. Tuba liman qatalahum. Alangkah bahagia bagi orang-orang yang membunuh mereka. Faham dapoe? Udah Rasul tarik video tak? Bahagia that. Ya. Wa qataluhu, dan bahagia that bagi ureuëng-ureuëng nyang ipoh lé awaknyan ureuëng nyan. Nyoe kan seumangat that, nyoe kan seutôt awaknyan nak that, laleh lôn. Nyoe hanjeuet beurangkaho, nyoe urusan peumeurintah. Nyoe ka peumeurintah, peumeurintah jeuet. Ya. Itanyoe ipoh lé awak nyang peugah-peugah nyan, baca Quran peukafé mak Nabi. Bak baca Quran peugah mak Nabi, yah Nabi asoe neuraka. Peue bansa ulôn? Yad'una ila kitabillah. Ya, kelompok nyoe. Mana dalilnya? Mana dalilnya? Peue dalil? Peue dalil? Bèk beurangkaho lah dalil-dalil. Lagèe ureueng meuratéb salah, nah, geupeugah kazub. Ka geubalam keu meuratéb hana meuri illa nyan huruf tasydid. Illa adat istisna tasydid pada illallah. Nyoe illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, peue ka. Geupeugah zub, peugah zub. Adi ngon ala hana keudroe beda, geupeugah zub, hana patéh keu. Peugah zub reuta-reuta geutanyoe. Kon zub sang, kai tamong gurông piôh. Meuratéb gurôh-gurôh. Hah? Beugöt-göt. Zikir nyan peureulèe. Tapi bèk embong. Sang-sang nyang na geutanyoe mantong nyang ahli syeuruga gob kon. Hah? Masa Abuya Muda Wali jameun, meunyoe aneuk miet ureueng gohlom tamat ianah hana bri tarekat. Malah leubeh brat bak Abuya. Hana bri tarekat, ka dudoe watèe keuneuk woe. Meunyoe bak Abu tanyoe Seulimeum, meunyoe gohlom tamat ianah hanjeuet kalon. Hanjeuet amai tarekat. Tamat ianah baru jeuet. Lôn inoe lôn nyang ka obral-obral tarekat tu. Hah? Bèk barangkaho. Ilôn kon ureueng anti tarekat, ilôn ureueng tarekat. Hah? Ureueng tarekat. Ilôn Syatari. Bak Abu Seulimeum na cok tarekat Syatariyah, bak Abu Kuta na. Ya, ka. Jadi, awak nyoe yad'auna ila kitabillah, ajak gob kembali kepada kitab Al-Quran. Kitab dan hadis sudah. Ibu tabu nyang hanjeuet patéh kitab kuneng. Ya? Kamoe hana patéh kitab kuneng. Kamoe Quran hadis. Tapi diajak gob kembali kepada kitabillah. Walaisu minhu fi syai'. Awaknyan hana meuteupeh deungon Al-Quran dan hadis. Nyan bak si. Bèk patéh barangkaho. Ha? Neu-eu laju watèe tamong lam WC ngon aki pu. Bak babah kembali kepada Al-Quran hadis. Itamong lam WC ngon aki uneun, itamong lam meusi ngon aki wie, oh, binatang kah. Kan? Man qatalahu kana aula billahi minhu. Soe nyang poh awaknyan, ureueng nyan leubeh aula daripada awaknyan. Geutanyoe nyang tapoh awaknyan, nyan leubeh hebat geutanyoe inda Allah daripada awaknyan. Tapi nyang buet pemerintah nyang salah-salah nyan, bèk meumangat that droeneuh. Na pideung keubah lé Abu Syik, singoh neujak droeneuh dong bak peukah siluweung, bang neupeuduek. Peugah dah peugah itu beuklam, peugah surah. Bèk, yoh na lagèe poh ureueng keu meunan phon. Ka? Toh tanda awaknyoe. Simahum at-tahlil. Tanda mereka adalah botak. Hana ôk. Sikrut ôk, lheueh haji krut ôk. Botak. Bèk neueu ureueng tanyoe na nyang botak nyan ladôm meunoe profesor jih laén. Nyoe si aneuk miet laju hana ôk. Sikali lagèe nyan geupeugah lé Allah, muka-muka lagèe jakha nuraka di dalam. Nyoe, bahaya that adak-adak meutuah. Nyang geupeugah istilah inoe hijrah, hijrah. Kana? Inoe hijrah. Peue hijrah? Lôn bak ujeuen dak bak seurayong. Peue hijrah? Nyang ka basah. Nyang keucok aneuk-aneuk muda geutanyoe nyang hana keunong masa ilai gampông, ha? Jak kuliah u Bandung, jak kuliah u luwa nanggroe, icok dalam tu. Kembali kepada Al-Quran dan hadis. Padahai awaknyoe khawarij. Nyan geutanyoe beuhati-hati. Beuhati-hati. Sebab geutanyoe udeb di saat, di zaman nyang peunoh deungon fitnah. Fitnah terhadap agama paling berat. Perpecahan itu. Oh, bèk berpecah, hana mungkin, nyan sunatullah. Bèk karu hana mungkin. Namun demikian, berusaha untuk bèk karu, peran keuchik lain that. Apapun kegiatan lam gampông nyang hana idin keuchik, hana jipeugah. Meunyoe ka hana idin bak keuchik, nyan ka lewat jaroe. Meunyoe ka lewat jaroe, buleuen lewat keudroe. Keuchik, meunyoe na keulompok-keulompok nyang galak peubid'ah-peubid'ah gob, ha, meunyoe han jijeuet lé droe, neuhôi, neuhôi lom. Nyoe tu payah neuwoe, insya Allah. Lam tungkat-tungkat bak Allah. Eh? Bèk ya kuto seulimu lewat nyan. Ilôn kon masalah keuneuk tuboh, hana keuneuk tuboh keutan ni. Hana neumulot ka keutan tu. Hana meunujôh pih hana peue nyang bèk ya peugah keu ureueng meunujôh ka. Oh, hareuem, hareuem ni cok dayah ka. Oh, pajoh aneuk yatim, pane aneuk yatim? Nyang maté si aneuk yatim. Nyang maté yah jeuet. Nyoe nyang maté aneuk meukanuri yah, na yah yatim. Nyan keuh lam ulèe, kan udah, paham lam ulèe. Meunyoe pajoh aneuk yatim, hai kon meucéh bak ureueng maté. Bak ureueng tapeukawen, bak beuna ureueng, bukan ureueng kawen kan peucetak ureueng. Hareuem cit. Idang ka tapeubloe hareuta aneuk yatim lé mak, jak bloe leumo, bloe keubeue peugöt pesta aneuk jih. Idang buet pesta pun, walimatul urus. Cok hareuta aneuk yatim lé mak, jak peubloe, jak meukhanduri, rayeuk khanduri. Nyan hanjeuet. Hanjeuet mak. Nyan jaga bacut. Ilôn saboh hai nyang hana setuju. Jeulamé aneuk tacok nyoe tabloe teumpat ranjang. Hah? Teumpat ih. Jeulamé 15 mayam. Tinggai keurôi. Hah? 10 mayam, 5 mayam kaya. Hai mi meutuwah. Huköm Islam kon ateueh peurumoh, hai adék-adék nyang agam-agam. Huköm Islam kon ateueh peurumoh wajéb mari. Teumpat éh spring bed nyan kon ateueh peurumoh, ateueh geutanyoe. Kadang jih geutanyoe ureueng teuma sané, keupeue lagak-lagak that ka jeuet panteue trieng dong. Nyang jeuet tatot bak bui yu, bak bui nyang meuduri ya. Kubah nyan, kubah. Na meuduri-duri ya, meuduro. Baru deuem, nyan ateueh kursi nyan dah. Ini tanyoe salah, ini tanyoe buat burinong nyang bloe. Urinong tanyoe pih tajak bak gong meukawen aneuk. Na geureumpok ya jingeuet lam kama gob. Cuba tadi, eh? Kon jatoe, kon jati bloe. Rupanya mari-mari Medan ibloe. Nyang jilamé meuhai tadi. Keupeue dia uroh gob itu watée nyan? Na peue laén? Oh ya, ibloe, ibloe keudeh. Jak peureulée lôn peugah. Bék takorbankan aneuk teuh. Nyan jeulamé nyan keuh nyan harta nyang paleng haleue nyang dimiliki lé aneuk bak linto. Ka tacok nyoe tabloe leumo, tabloe nyoe, tabloe jih untuk tapeukon jibée. Peugah ju nyoe, teuma talok makai, tapi jeulamé bék brat-brat that. Ladôm aneuk geutanyoe mantong imoe lagée khém. Lagée khém lagée imoe. Mantong khém lagée imoe. Hah? Mata kon sayu. Meunyoe sayu kon gét. Mata sipit nyoe kon, sijueng mata. Hai nyang peugah jeulamé lam aneuk geutanyoe berapa mahal? 35 mayam. Apa salah? Bék brat-brat that. Nyoe nyang brat-brat that jeulamé awak nyoe, dokto. Ngon ibu dokto meukawen 200 mayam. Hai. 3 juta bék ka peugah saya. Hah? 2 juta 7 simayam. Hai tabloe meuh, keucuali kon meuh meupeuk, meuh meuhaha, ma meuh. Bék brat-brat that jeulamé. Bék hana sagai pih. Ta-eu padub nyang pantas. Kan? Ata geupeugah lé ureueng tuha nyang hana patot, bék tapeupatot. Bak gaki eunteuk, bék taboh geuntang. Nyang hana layak, bék tapeulayak. Bak gaki seupah, bék taboh kaca. Jadi nyan geupeugah lé ureueng tuha. Nyoe antai khém lagée imoe ka 35 mayam. Hah? Antai taba bukan lé taba ngon Honda. Jeuet tukang parkir, taduek gata sinoe, lagée nyoe rawan that geude-geude Honda. Padahai hana dijubah. Hana dijubah. Hah? Taduek gata sinoe, roh nyoe rawan that. Geude, ka ilôn ka lôn jak, jeuet tajak, nyoe tajak, nyoe kong pandai tawoe, ka payah dari moto, ka icu. Padahai kon. Buta meunan jeulamé pih hana ureueng. Bék meunan hai dua. Meunan. Bék geutanyoe ureueng agam pih ban meukawen mita preh jeulamé. Nyan beumalée bacut. Nyang mita-mita preh nyan hase. Hah? Beupreh jeulamé. Soe mantong nyang dimeunikah, meukawen. Hana bayeue jeulamé. Na lam até hai bayeue, dipeungeut peurumoh. Maté tu, fahuwa zanin. Lam kitab Qutbul Jen, maka ureueng agam nyoe meuzina, gitu. Maka itu tangui, seulaku tuboh. Tapajoh seulaku, tajak meurôh linggang, tapinggang meurôh ija. Bék peusabe kai ngon aré. Aré rayeuk kai ubit. Hah? Ulang-ulang masa meukawen. Dulu nyang le dah nyang ulang meukawen. Hah? Banyak, meutuah. mandua na mita adalah barô beumuphom, bèk mandua maté lampu. Nyoe mandua hana lampu. Hék teuh cit hana lampu. Lagèe geutanyoe, geutanyoe meunoe hana teumpu, hana gob, hana lampu. Rot lé Honda Yamaha, rot Honda Yamaha, Yamaha jameun. Sama-sama hana lampu, sama-sama raya su, pane na teumpu. Barô teumpu dong upah umèn na lawan ko. Tamita dara barô kai geutanyoe hana kaca spion, dara barô nyoe beuna. Bèk tapeugah itu lé tinggai lampung, pikir sakinah mawaddah warahmah, hana karu-karu. Aman that rumoh tangga. Pane kiban aman teuma? Mandua hana seumayang, mandua hana puasa, cit aman. Eh? Nyang jeuet keu riôh lam rumoh tangga, sidroe na puasa, sidroe hana. Nyan riôh. Nyan satu mandua. Eh? Peurumoh hana seumayang, hana puasa, linto pih hana buleuen puasa, aman. Eh? Lukôm teutap lukôm barô, boh musabah teutap na, tapi boh musabah nyan lagèe boh musabah boh labi-labi. Tapi kiri tengah alhamdulillah, ka jimoe lima ratus. Dah, ka jai lima ratus keu labi-labi. Tapi kiri kita dah peugah-peugah dah, alhamdulillah, seunang urusan. Seulama iba moto labi-labi beuti, boh musabah kana ilat banyak. Nah. Mita dara barô nyang na agama, aneuk tuha. Teuntram udép geutanyoe, lagèe lôn peugah bunoe, beu mak geutanyoe. Mak geutanyoe lagèe mak droe. Syara geutanyoe beu. Baik tanyoe, ya. Trok mak di bak siga gak saboh geutanyoe. Lhèe uroe geudong kring lé ka beukah pingan. Ka di peurumoh geutanyoe. Ka nyoe ka jih. Hana meurdeka meukawen lagèe nyan. Adoe ureueng tuha, nyoe inong di kabeh woe, tinggai dua uroe. Nyoe keu gata di agam. Geutanyoe hodang meukawen, peurumoh geutanyoe, na nyang ka bak aneuk. Peurumoh geutanyoe ibarat ié. Nyan ya agam. Gata hai adék nyan, linto tu ibarat ié. Hah? Blah noe kami dua. Nyan kalau. Kan pun ureueng nyang merdeka, sana menjalé pun ureueng merdeka. Ureueng jih dah preh merdeka, kalau masih nang roh, nyoe ka masih, soe nyang ka masih, masih. Ya dong, bai mulai, bani asing. Ha. Peurumoh geutanyoe, istri kita, suami kita, ibarat air. Ié keupeue? Untuk peupuléh u. Bahasa Indonesia putar. Putar. Apa bahasa Indonesia? U putar bahasa Indonesia. Hah? Tersendat. Hah? Ada tapajoh bu keunan u. Kan kumat kata bu, kata bu. Untuk peupuléh u bu. Jép. Ini. Ya, dari gelas. Ha, nyan tadi. Ya, inong. Rayeuk that ban droe, ban peugah bak linto nyoe. Bunoe sang-sang gunong Seulawah di ulèe, peugah bak suami droe, sirna mandum. Semua kebekuan itu bisa mencair. Hah? Kita ureueng agam lagèe nyan cit, na persoalan di luwa rumoh. Oh, tawoe tapeugah bak peurumoh teuh. Sang-sang sibak batèe lam dada teuh, lupi meusém-sém lupi. Hah? Nyan, nyoe kon nyoe tawoe rumoh. Idéh dua beudôh na masalah na ubé boh u teuh ulèe teuh. Oh, tawoe rumoh, tamah kon ubé boh u, ubé beulangong, tagun kuah beulangong, ukuran 45. Untuk tagun 45 kilo si. Hah? Salah droe teuh. Hah? Cantik itu relatif. Mak meunyoe droe nyang gohlom meukawen kon deh, peugah lé gob, peue lé galak keu jih. Kan kureueng meunoe, ka peugah jih, tapi lôn peugah bak kah. Teungku jih tidak bisa kubayangkan. Mak tidak bisa kubayangkan. Nyan hai pike. Hai adoe meutuwah. Tinggai tem kawin rasa keureubeuen. Kon lagèe takhayal nyan. Tuh. Kueh lapéh nyoe na nyang warna ijo, na nyang warna coklat, na nyang warna putéh. Kueh lapéh. Cuma ka sama aja ni baju. Nikmat di donya warna berbeda-beda, rasa sama. Nyan kita buat konsep dan awal dulu. Warna boleh berbeda, rasa tetap sama. Nikmat di syurga, ya. Satu warna boleh jadi rasa beribu-ribu rasa. Indah itu sebelum kita miliki. Nyoe gohlom tamiliki indah. Ban ka tamiliki ka gak laén. Sibeuna ni tengok gaido iblih ban mata. Maka insan ganteng abang ni. Buku ganteng-ganteng, mesti memandang na selesai. Oh, memang ganteng-ganteng. Itu ureueng kan lagèe cit. Sang cantik cit. Hai boh peue adak cantik hai. Cit nyang umu ka 55, geuheuem hana lé. Hah? Geuheuem hana lé. Oh, di kabeh dulu, igoe ka gèt goe, peue that malam. Nyan kan nafsu kaméng, kaméng gasi sakai. Hah? Nafsu besar, tenaga kurang. Jadi kembali adék nyoe ke remaja nyoe, kan? Awak nyoe panitia, kan? Mita di meutuah, peurumoh nyoe beujeuet. Antai geutanyoe na permasalahan, oh tawoe rumoh. Ha? Ada kebutuhan bisa mencari. Oh, pada peugah bak peurumoh lé. Hana masalah. Lupi, subhanallah. Meunan jih droeneuh adék meutuah. Linto droeneuh. Bèk keunan taho droeneuh tem, karena syurga istri di bawah telapak kaki seorang suami. Nyan kiasan nyan. Ladôm pih tapak suami kon kureueng, tapak lheueh padé cu. Eh? Tapak lheueh padé cu, gohlom na peurantok jameun na. Hai na lôn tapak seurumbot 45, payah pusang sipatu bak pabrik. Tiga seupeuék bola nyan beutôi. Tapak lheueh padé cu. Kan? Jadi, di ureueng agam dia na masalah ngon ureueng pang sipak. Kayo ma ko. Ureueng jih han geubi lé mak ingat tengok. Han geubi macam saja. Hah? Hase alam nasyrah nyan ata geugot hase jiputih han tem. Ya, mita doa. Hah? Beukeunong teuh. Nyan ka taboh-boh peurumoh teuh, ureueng aja ureueng agam. Bèk boh-boh peurumoh. Tasayang peurumoh. Eh, tuan pèt-pèt, ureueng inong silagèe nyan geupeugah tamita ureueng inong beuseumpurna. Uroe kiamat tinggai baru. Itu dah lheueh uroe, itu na sempurna. Nyan tapeulée nyoe, idong peurumoh teuh beumancung. Hah? Igoe ibu lagèe aneuk seubot beurapi. Nyoe mandum igoe nyang hai mantap nyoe. Iban bom lé. Tapeugah dah hana galak peurumoh tu, nyoe paléng galak. Tapi bak ureueng Aceh. Lah, 3 minggu, 3 Jumat, 3 taseukat igoe. Man bak ureueng Aceh, bèk lé ureueng jamoe mumang. Tapeugah tu sabe ipeulikot lé watèe. Kami lé ureueng tu lagèe éh lam asèe. Bak ureueng Aceh. Tamanoe, nyoe teuh ujeuen baru tamanoe. Kamoe hana tamanoe, alèh doa. Tapeugah trok peurumoh teuh. Ipeulikot sabe. Jak bak teungku nyang lapor pakon, ipeulikot lom. Ban taeu pipèk bajèe lagèe nyan, tapike peue, tapeureumpaian kon, nyoe tutong kon, nyan nyang seulamat. Lagèe bantai éh jameun keunan. Bantai éh, kan pulo Sumatera, ka beunua Afrika, hana meuteumpu beunua, ka peunoh. Bantai éh, peue yen di tai? Kolak nangka ru, kolak. Pola nangka. Kan peugah beuet. Nyan tatu'oh hikmah nyan. Ilôn sayang, nyan pakon lôn peugah. Aceh Besar meukat kasus ureueng inong gugat pasar. Banda Aceh, lé na beutôi droe, baroesa na troh ulôn bak MPU na ya, na lôn-lôn. Lakèe di pasar droe bak Indo. Bèk jeuet. Ah, lakèe keuneuk mah, 50 droe ureueng inong, sidroe ureueng agam. Dikeudi geutanyoe peuet sapo ureueng kawén, 46 maté pajak. Udah apa? Oh, lagak that. Nyoe han kamoe lagak that, lagak. Nyoe han kamoe tem kawén, sinan maté pajak. Ada peugah dia dah ureueng lakèe, "Bukan retak-retak engkau pinang aku." Oh, bukan retak-retak engkau. Leutak kasus nyan, ya. Kasus gugat cerai Aceh Besar bina Muhammadiyah, ya, di Kota Banda Aceh sini. Nyoe pakon? Karena suami istri ini jauh dengan agama. Maka, tugaih dia peugah tu lah, urusi. Nyoe na ureueng keuneuk meucre, nyoe baroe hana cre. Ka deuh peugah cre. Bèk cre peugah keu lawan tu, nyang meureumpung. Nyoe cre bèk peugah baroe. Eh, hana nyoe, hana jih. Droeneuh, dua puluh lhèe blah uroe baru ngon tau, banyak sih, banyak. Di ureueng inong lakoe bilang nyan. Ngon bajèe nyan jak pintoe iték. Ngon bajèe nyan jak u krueng jak seumurah. Daster nyan kan. Ngon bajèe éh nyan ngon itu mungkin bahan karu. Tapakèk AC, seungam bak AC dalam. Itarék, iseurap. Boh durian brôk, hana itamong dalam, rupanya kon. Hah? Ada bak ulèe geutanyoe kru itarék bak AC geutanyoe. Nah, maka, ulèe abang. Geutanyoe bersyukur, adik-adik lôn. Ureueng aneuk muda keunaloe, geutanyoe Seulimum, droeneuh ureueng Seulimum, lôn pih ureueng Seulimum, ureueng syiek agam lôn ureueng Seulimum. Pertahankan nama baik Seulimum. Ya. Seulimum nyoe sangat berjasa terhadap Aceh. Sebab watèe Teungku Chik jidroe ngon muprang, teutap lakèe peunutôp bak Teungku Chik teungoh. Ikuti jejak beliau. Baca sejarah Teungku Chik Tanoh Abee. Mudah-mudahan geutanyoe akidah-akidah Ahlussunnah wal Jamaah, Al-Asy'ariyah, Maturidiyah nyang ka neukeubah lé Teungku Chik Tanoh Abee, nyan pih nyoe nyang tajalankan lé geutanyoe. Hah? Nyan nyang tajalankan lé geutanyoe. Hana kon ureueng bangai Teungku Chik Tanoh Abee nyoe. Dunia mengakui kiban keualiman Teungku Chik Tanoh Abee. Cuman geutanyoe, cuco-cuco gobnyan, syedara-syedara Teungku Chik Tanoh Abee, geutanyoe ureueng Seulimum lah kadang. Kadang-kadang di antara geutanyoe nyang hana begitu tahu sejarah beliau. Nah, maka, walaupun hana lé ureueng, sigoe teuk lôn himbau ibu-ibu, umi-umi, meunyoe na seumeubeuet aneuk miet, neupeuhafai lah nazam-nazam nyang geutuléh lé Abu Syik Tanoh Abee. Bahai le nazam-nazam nyan. Insya Allah, meunyoe geutanyoe tajalankan peue keuneubah Abu Syik Tanoh Abee, keuneubah Teungku Bireuen jameun, keuneubah Abu Seulimum, keuneubah ulama-ulama Ahlussunnah Jamaah nyoe, insya Allah, nanggroe geutanyoe akan lôn. Manyak-manyak lôn jameun di dua, di Seulimum nyoe le that boh lima. Bak panté krueng, bak titi to jalan jak ujan to titi nyan. Lôn teuo, boh lima ithèe na. Inoe nang hana lé, mubak lima hana lé. Hah? Buah pita. Buah dah, buah dah itu. Nyang jus. Buah apa? Hah? Buah apa ya? Hana payah dah beliau. Minyo kai mau payah dah buah nyang pi. Lagi yang ada yang apa? Nyang kana sabab geucabut beureukat. Hah? Nyoe lagèe nyoe, ya Aceh nyoe, boh-boh dien hana mamèh lé. Boh dien hana mamèh lé, boh lagak hana mamèh lé. Ilong ya, ilong rot, ya laôt hana masin, nyoe nyang ya. Hah? Ya laôt hana masin, ya. Bukan masalah. Ie geumpang hana mamèh lé boh ureueng, boh ureueng teulimu hana dong. Na mamèh? Hah? Hana ba, mana kabeh awai hana ba. Ini hana sebut lé, ini sebut dia kan, kan lé boh soh baju, kan lé boh kaya boh soh baju. Jadi, orang mantong, nyoe kita telah, dua tema haba hana teuharap, mudah-mudahan Tiga tu harapan lôn, mari adik-adik lôn nyang muda-muda nyoe, walaupun droe muda, tapi sisihkan waktu, watèe droe untuk meurunoe agama, meurunoe akidah droe, meurunoe tauhid, meurunoe fikih, meurunoe tasawuf, meurunoe neujak sikula beutinggi-tinggi, tapi fundament dasar agama beukana, insya Allah, kita sebagai pemuda Seulimeum, mari tapuwoe maruah Seulimeum lagèe nyang ka lheueh neupeubuet lé Teungku Chik dan Nabi. Meudoa mari sama-sama, baca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولأستاذنا ولجدنا ولجداتنا ولعمنا ولعماتنا ولأخوالنا ولأخواتنا ولمن له حق علينا ولمن أحبنا وأحسن إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طول عمورنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وزين أخلاقنا وحسن أعمالنا وحصل مقاصدنا وبلغ مرادنا وإلى الخير قربنا وعن الشر أبعدنا واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا واجعل أهلنا وذريتنا وتلاميذنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل البدعة والضلالة والشقاوة. اللهم اجمع الناس على حزبنا وجمعيتنا بالمحبة والألفة، واجعل أحزابنا غالبين غير مغلوبين بقدرتك ونصرك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم اختم أجلنا يا الله بحسن الخاتمة والسعادة، ولا تختم أجلنا يا الله بسوء الخاتمة والشقاوة. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم، وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم، وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Nyoe kheueh nyang dapat lôn sampaikan. Lôn lakée meu'ah, meunyoe na tutoe kata nyang hana berkenan, lôn akhiri dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, meujual buka meunoe. Meunyoe na aneuk yatim jinoe, nyang hana tem beuet bak dayah, bak luwa, bak di luwa. Belum datang.